dance ka daw, dance. 1, 2, 3. Doon ka, doon ka, doon. 1, 2, 3. Uy! Ay, Kenny! Ayun. Doon ka, doon. 1, 2, 3. Oy, ako. 1, 2. Wala na. Sindihan mo, Sophie. Hindi mo. Sophia! Yan. Dali, doon ka, talon. Hindi mo. 1, 2, 3. Ya. Kapa mag-text mamiyalong ka pa. Ya. Yan. Kaya kayo mo kaya? Hindi mo. Sindihan mo. Hindi mo. Ala! Yana. Ya. Dance na daw, dance na. O, dance. 1, 2, 3. 1. Ganyan na. Dan. 1, 2, 3. Oh, dali. 1, 2. Uy, laki katawan ha. Uy. Sabihin kayo na lang, sabihin. Harap kay Lolo. Ayun kay Lolo, dali. Dali ba? 1, 2, 3. Ganyan na, Sophie. Ganyan, Sophie, ha? Sophie. Ikaw. Tawa na, Kenny. Dali. Ikaw. 1, 2, 3. Oh! 1. Up. 1. Pwedeng ilapit ito. Pag ilalayo. Babay mo sila. Ayun, babay mo sila. Ano, babay? Sige, exercise ka. Para lumiit tiyan mo. Exercise. Yan, sige. Sige, para lumiit tiyan mo. Galing-galing na bata. Tayo. Tayo, yan. Exercise. Yan. Sige, takbo. Yan. Sige, para lumiit tiyan mo. Tikat. Yan. Oh, isa pa. Sige, para lumiit tiyan mo. Bisan mo na. Yan. Tatlo. Oh, yan. Yuko. Yan. Yehey. Yan. Exercise. Yan. Sige. Umalis ka na, umalis. Yeah.
Exercise, exercise. Pampaliit ng tiyan. Pampaliit ng tiyan. Ayaw na daw. Ayaw mo na? Ayaw na. Ikaw talaga. O, walis ka na lang. Malis ka, malis. Walis, walis. Walis ka. Walis ka? Ah, oo. Yan, sige. Masakit na daw yun. Masakit na yung paa mo? Ha? Saan? Saan masakit? Saan? Saan masakit? Oh. Huwag kang maglaba. Galit si mama niyan eh. Hindi mo pa oras maglaba. Hindi pa time yan. Batang. What? Tara na. 1, 2, 3. Exercise ka na lang. What? Yan, ganyan. Hindi, banda mo dito. Dun din yan. Exercise number 1. Exercise number 1. Da. Exercise. Di mo kaya? Yan. Sa. 1, 2, 2, 3. 2 pa lang. Yung 3. 3. Yan. Sige pa. Ayaw mo na? Sorry, dyan mo. 1, 2, 2. Yeah! Isa pa. Ayaw! Yeah! Ayaw na? Da! Oo, isa pa. 2, 3, 4. Cellphone na, Day. Day, may muna yung cellphone na. Da! Oh. Ayaw niya mag-cellphone, lolo. Ayaw. Ayaw mo. Da! Bye-bye, Daddy. Bye-bye. Yeah. Ala, natumba na. Kawawa naman. Ayun nyo. Yehey! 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 Sayaw! Yehey! Butas yung salawan ni Lolo! Yehey! Yehey! Naglaban na naman! Ano mo yung si Wangwang? Wangwang. Ay, dura rin eh. Yamusta? Kali ko ta. Nakabisa mag-exercise. Mag-text na ka na naman. Siyapo mo. Mag-text na ka na naman. Puli mo ang ay yan eh.
Wala na? Lobat? Tapon mo na. Ay, wag. Hello, Daddy. Hello. Hello. Ay, wala. Lobat. Daddy. Wala. Lobat. Charge mo muna. Charge mo. Charge ko, Lolo. Kuha na ako. Data. Lolo, charge mo. Oh. Ko? Yeah.